oya sindabumva neza muracyanezerewe abanezerewe tugire nk'uko basi tugire nk'uko merci beaucoup mwikomere amashimwe cyane ntukamere afise amatelefone basi banza gushyira hasi je ndabasaba mwikomere amashimwe cyane merci beaucoup tugiye kwakira Pastor Jaja Maichek. Ladies and gentlemen, let's put your hands together. Let's show love. Let's raise the bar. Let's clap for Jaja Maichek. Amashimwe cyane kuri Jaja Maichek. Meseleza umuntu bita kijajaniye umuntu wese kijaje yawe yashitse kijaje hari kintu Imana imbwiye kuri kijaje ari Imana imugereke izina rya Yesu lele bosanta kaya baba sitika lele bosa kota Yalamo Haguruka muhanuri lakini Imana ndiye papa Jaguruka mwezi na Yesu Tifola controller Kisha Jaja loka Si Haguruka papa Haguruka Leo kishasha. Wow. Ingo kuri stage papa. No kuri stage boss. Ingo kuri stage. Allo, umeseleza. Abanesere watume ngo ya. Nariko ndasenga. Numvishuri nzanye ku bintu byaja. Ngerageje kuyumvira sanga gifitanye isa amasina yanje ni Jaja Maichekinyo libosa toka fi la controla akiri mandi kubera ki ukunda ubunoni lele bosa gabanya ubunure hama Imana ikomeze kukwagurira ibintu byawe ndiko ndabona ibintu byawe by'amakeke ko ndiko ibintu by'amakeke lele mosata icara nakubirindi besiboku guys mubahungu dufise cyangwa bagabani bujumbura babyibushe ariko kandi bakirabura cyane umuntu bita kijaje yaratsinze amatora uzora n'amakeke akora uzosanga akunda gushorerwa n'aba Abel Nduwayo bafisinda izi zimeze kumwe uzosanga akunda gushorerwa n'aba Famila Vine bafisinda kimwe uzorabe uzosanga bakunda gushorerwa n'aba baindi nabazi bandi n'abantu kubera amakeke menshi usanga yaregeye imbere guys amashimeshi kuri kijaje merci beaucoup twakoje turabikunda kandi imbere ni heza ariko by the way maguke bisenge vraiment maguke bisenge quand même maguke bisenge nabwira ikintu Imana yabwiye hama dusome ijambo DJ nzanira agatebe maguke bisenge gasenge ndimukunda gusenga zana agatebe
reka imbere y'uko dusoma ijambo tubanze dusenge. Lele toko li controlable. Abantu bari hano baragoye gutwenza, ariko Uwiteka soko toka lele batatwenze naho barire batagize naho bapfe badapfuye naho bapfuniki. Amashyi cyane. Reka mpamagare wow, ndabonye umukobwa. Yes, wow. Sister. Ngo dusomere ijambo ry'Imana. Ngo dusomere ijambo ry'Imana. Ngo lele ingorata icyo kugira bakubwa y'Ubujumbura usarabe amataye yabo aratandukanye n'uko babarugo. Ndabira inyuma n'izina rya Yesu. So kontra hindukira naho nyine uri naho nyine ndi naho urazi mu ndirimbo urahazi mu ndirimbo wobimenya gute rwose ko umwuka uri kunyereka ibintu by'ubuhene. Reka adusomere mu ndirimbo. Ndabona hari ikintu Imana yambwiye kuri wowe rwose. Soma mu ndirimbo igice cya mbere ku murongo wa 15 n'umurongo wa mbere. Urasoma mu izina rya Yesu. Ngiye indirimbo igice cya mbere ku murongo wa 15 ucuzana ku murongo wa mbere. Soma mu izina rya Yesu. Ego uri mwiza mukunzi wanje, nukuri uri mwiza pe, amaso yawe asa n'inuma. Aho urakoze. Ku murongo wa mbere wa kabiri nusomeshe ugusomana kw'akanwa kawe, kuko urukundo rwawe ari rwiza kurusha vino, amata yawe aratamirana cyane, izina ryawe rimeze nk'amavuta asutswe. Urakoze. Gezaho fata mikrofone rero. Fata mikrofone urubatse. Yego cyane. Nagire mubaze ngo uri sugi none nyishunda yose. Nusomeshe ugusomana kw'akanwa kawe, kuko urukundo rwawe ari rwiza kurusha vino. Iri ni ijambo ry'Imana. Amen. Nsoma rero. Nsoma. Kubera ufise musoma mwazananye. Aha, merci beaucoup. Abashinzwe bazananye wamulepa. Merci beaucoup papa. Karibu cyane, karibu wewe. Ingorati. Ubundi Bibiliya ni umurongo utwereka ukuntu ukwiye kwitwa ingorati. Ingo ndacu bitwaye bose ngwino. Yitwa gute? Ndayishimiye Juma. Ko ndiko ndabona ibintu by'utuyokayoka mu nda. Okay, ntacyo bitwaye. Uramukunda cyane. Ibyo nakubwira byose n'umukozi wawe wabikora. Ngo ni mpaka none. Okay, reka ndagusabe ikintu kimwe rero. Wonyemerera nimba umukunda guys, akaba umukunda nk'umugabo n'umugore wiwe n'umugabo, wonyemerera mugasomana tukabibona by'ukuri. Kabaye. Ibyo wifuza
kugira tubyemere ko mukunda kandi musomanisha gusomana kwera ibyo wifuza ego ndabigukorere yes ariko bizumbonya muhaye uzikuya kwega bigaca rimwe binyereka umunsi wa mbere amusuye muri kitatara mutwara lele contre la foka si aha nabonye koresha umwanya sava meze fresh meze neza wowe rero imisi myinshi ndakubonye ku marezo sosiyo narakubona ariko ndakubonye ingo papa ndakubasha mucurero cawe ego aha amashimeshi frema amashimeshi koresha umwanya je banyita Jaja my check sound my checkinyo ndi umuntu nkunda amazina y'abaportugais y'ababrazilien uzosanga amazina y'abongera k'akantu kanyo Ronaldinho Moli none twongeye ko dufashe nkakoresha umwanya tugashira ko nyo yoja bande nikoresha umwanya nakwemera cyane rwose guys kanabyi maze igihe gito nubatse igihe kitari kinini cyane akurega nimba hari abantu dukwiye kubaha n'abadamu batwibarutse ababyeyi bacu amashyushyu cyane uzorabe ababyeyi nibo bantu ba mbere bihangana iyo bari ku gisi vuga ngo igisi kijaja umaze igihe kitari kinini wubatse ubukwe bwawe narabubonye kandi mwatashwe n'abantu benshi lekofotwa sontroka ariko ujya mubone mbonye ari kwayigize ariko uzonyibuke papa uzonyibuke ariko ntarababwira iby'umugore mbonye kijaja cyambona mukwaha haguruka pa haguruka kandi jenge ndaguha amafaranga niba kuri stage jenge ndaguha amafaranga ikibazo nza kukubaza ni wagitura ndayaguha gusa zamura ukuboko kwawe kukuryo papa zamura ukuboko kwawe kukuryo ongera uzamure cyane ntacyo bitwaye pa zamura ukuboko kwawe kukuryo pa zamura ukuboko kwawe kukuryo hariho tukiri bato zamura pa zamura rwose ntacyo bitware tukiri bato hari umukino twakunda gukina wo kudigadigana umwana umudigadiza akadigwadigwa twaca duhana utubombo aya mafaranga yose ni ayawe ninakudigadiga ntudigwadigwe uyatwara ukadigwadigwa naho ndayatahana ngaho zamura papa zamura bose zamura turaba kutadigwadigwa ndaharura amasegonda 5 gusa natadigwadigwa arayatahana ndamuzamura n'ibihumbi 5 rimwe kabiri gatatu yatware ni bawe arakoze ati jewe amafaranga ndayifitiye Jaja my checkinyo nawe yatware bose nakweretse ko nadigwadigwa amashimeshi ku mukire wacu kijaja ariko nkoze mukwaha kwiwe nshasanga nta mukwaha nta muntu wose n'iki hanyuma rero guys madamu wanje ndamuherekeza kwa muganga
ndamuherekeje kwa muganga yari afise inda y'amezi 9 agira yibaruke. Reko ndimubwira ngo abavyeyi nibo bantu bambere dukwiye guha agaciro. Ndamuherekeza no kwa muganga, dushitse kwa muganga baramujiza muri block, baramucarika muri kagatanda, kandi twari dukundanye guys, dukundanye avuga ko atawundi muntu n'umwe azokwigera hagaciro atari jewe. Reka ibise bimufate. Abaganga barasa fata pera ndumva birasa wakiga bashiki babuno turagapara sezosona kuhaye cyangwa suya kukwereka amatako yaje muri kuranga ibyo ugiye waguhira imbiriwe. Muganga yarati pera kwizina rya Yesu pera umugore atuka ati babuno cyumugabo uri kijojo akayipfura basezosuna kuguha naje ho narindi turabesha tuzotaha. Guys, dushitse muhira nyuma y'ibisi nza numva narindi muri chambre bebe mwamba bari ukaza hano shiri nibiki oya chef ego wow merci beaucoup atikakora kunya nzabona hashi atangira kumurako nukuri kose ndapfuye ndahorereye aribagira wa mubabara kubise because muri shiri nibiki oya pe napfuye kuko ndamugayeye mbabari uze guys umubabara yarafishogi umuragiye abagore rero tubaye kuko nubwo babara gute bashikanye umwana umunezero cyose amashyashya rwose ariko nabwire usuraye muri kino gihe nimba hari abantu dukwiye guha agaciro kandi tukabuha n'abasore n'abakobwa bari muri fiansaye amashyashya. Reka ndamubwira akantu ka nyuma hama duce kwicara sitakola lasi tokolologo lekosa ngize guca mbona aho papa asifiwe Yesu. Unaona nakwigize sizo mkosi nawe bazokubone Dishe merci beaucoup. Raba kamera. Ndakubaza ni wagitora ndaguhaye amafaranga. Sope. Soma. Mutko mbona. Tuvuga kumenyo. Sope. Soma. Karirungera. Akoze kabungera. Sope. Soma. Kadirimba. Akana kajiwa. Sope. Soma. Kitifshati. Ima. Ikizachi sofu. Sope. Sigaheza. Sope. Sona nyoka bapfuiki. Ima. Nabakwishura babasha kwishura. Ndakegera mukobwa. Ego ntacho ingo papa ingo. Haruka kizira gishura oya maza windi. Sope. Ira kamera. Sona nyoka bapfuiki. Mungu wo mu rubibi. Sawa. Uwo Mungu ni iki? Ubarubibe ni iki? Embera